Gofal ychwanegol ydy gwasanaeth neu cartrefi sydd wedi'w datblygu yn bwrpasol ac i safon uchel ar gyfer pobl hŷn sydd yn dymuno cynnal i annibyniaeth, fel eu bod nhw'n gallu cadw yn actif yn hun ac yn gallu cymryd rhan mewn gweithgareddau, ond hefyd yn gwybod os ydyw anghenion gofal ac yn methu cynnal rhai o'i gweithgareddau o fewn y cartref yn gwaethygu bod lle iddyn nhw allu cael gwasanaeth gen y tîm o falwyr sydd wedi'w lleoli mewn cynllun o'r fath 4 awr ar 20. Be sydd yn gwneud nhw'n bwysig o ran darpariaeth ydy bod person yn gallu symud i fewn ar un pwynt yn ei bywyd ac i'w anghenion gofal nhw yn gallu cynyddu sydd yn osgoi iddyn nhw orfod symud ymlaen i falle gartre preswyl neu gartre nyrsio. Mae o'n golygu bod rhywun yn gallu cynnal annibyniaeth gen hired a phosib ond hefyd yn gallu cyfrannu i'w cymunedau hefyd drwy weithgareddau megis pontio cenedlaethau sydd yn waith arbennig o dda efo plant ysgolion lleol. Mae yna impact reit bwysig o ran beth sydd yn golygu ydy bod pobl yn gallu cadw annibyniaeth, gobeithio llai o bwysau ar y gwasanaethau craidd megis bwr iechyd a gwasanaethau felly a gwasanaethau cymdeithasol. Mae'r darpariaeth o fod yn rhoi y gefnogaeth yn bodoli ar y safle ac yn aml iawn dyn ni'n gweld bod y preswylwyr yn rhoi cymorth i'w gilydd hefyd ac yn annog annibyniaeth, wrach yn cynyddu annibyniaeth i bobl oedd yn byw wrach yn ynysig iawn mewn cartre oedd yn rhy anodd iddyn nhw i cynnal yn y gymuned. A rwan maen nhw'n cael eu bywyd yn ôl chos dyn nhw'n gofod poeni am edrych ar ôl yr ardd, methu mynd fewn i grisiau. Mae'r fflatau wedi'w addasu neu yn barod i'w addasu ond yn addas ar gyfer rywun sydd efo llai o fudolaeth a felly mae'n rhoi gymaint o werth i bobl falle oedd yn hollol methu ymdopi yn eu cartrefi yn blaenorol ond erbyn ŵan yn ffynnu ac yn datblygu hyd yn oed.